ШейтӀандиз инсан Аллагь Тааладин вилик асивилиз, гунагьдиз вегьиз кӀан хьайила, адаз ихьтин рекьер ава. Сад лагьайди, рикӀиз весвеса гузва, яни хиял вегьизва. Инсанди гьадан вилик пад кьун тавуртӀа, гьам фикирдиз элкъвезва. Яни гьа гунагьдикайди фикирзава. Гьадан вилик падни кьун тавуртӀа, шагьватдиз элкъвезва. Гьадан вилик падни кьун тавуртӀа, амалдиз элкъвезва. Яни беденди амал ийизва. Гьадан вилик падни кьун тавуртӀа, яни акъваз хьана, тавба авуна, багъишламиш тӀалабна, пашман хьана, садрани хъийидач лагьана фикирна, ам яваш-яваш адетдиз элкъвезва, Аллагьди вичи саламатрай, ахпа четин жезва гьана акъатун. Аллагь Таала лагьанва: وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم. Эгер ваз шейтӀанди весвеса гайиз гайитӀа, яни чӀуру хиял гунагькардин рикӀиз вегьейтӀа, Аллагь Тааладивай адакай хуьн куьмек тӀалаб ая, гьакъикъатда адаз гьар са шей ван къвезвай, гьар са шей чизвайди я. Ва Аъраф сурада лагьанва: إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا فإذا هم مبصرون. Гьакъикъатда Аллагь Тааладикай кичӀезвайбуруз шейтӀандин патай са весвеса, са хиял атайла, са чӀуру фикир атайла, Аллагь Тааладин азаб рикӀел хквезва ва ингье абуруз аквазва вилериз, яни дуьз рекьел хквезва.